Eesti Metsa- ja Puidutööstusliit pidas siis oma traditsioonilist üldkoosolekut. Millised on siis selle koosoleku põhjal sellised 2012. aasta olulisemad tegevused ja eesmärgid? No, tegevustest on meil tegelikult juba sügise üldkogu poolt niisugused rõhuasetused paika pandud, et erialase hariduse teemale tuleb keskenduda koostööle siis ettevõtlussektori ja erialase haridussektori vahel. Et eesmärk on see, et meil ettevõtlussektor siis, et selle areng näitaks justkui teed nagu ka sellele hariduse arengule, ühesõnaga, et nad areneksid korrelatsioonis ja et seal on kõik teemad, et tudengid saaksid praktikatel käia ettevõtetes, et tudengid lõputööde juures on hea nagu pooled kokku viia, et tihtipeale on niimoodi, et ettevõtetel vajavad mingisugused teemad uurimist, samas tudengid paaniliselt otsivad oma lõputöö teemat ja eks nagu liidu ülesanne on kindlasti neid pooli kokku viia ja püüda seda selliselt teha, et see nagu kasulik oleks mõlemale poolele. Mis siis veel? Meil oli üks liidu liikmete hulgas küsitlus, et milliseid olulisi tegevusi tuleks liidu tegevuses eriti rõhutada ja kõige olulisemaks tegelikult osutus see, mida me ka nagu arvasime, et on siis ettevõtluskeskkond ehk et liidu üks peamisi ülesandeid ongi see, et hoolitseda selle eest, et meil metsa- ja puidusektoris oleks hea ettevõtluskeskkond, et ettevõtetel oleks siis seal hea ja efektiivne tegutseda, et see konkurentsivõime kasvaks, et seal ei oleks mingeid selliseid liigseid piiranguid või probleeme, mis on kuidagipidi põhjendamatud või mis segavad tegevust. Maailmamajandus on näitamas järjekordseid jahtumise märke, et kuid puidupõhistel toodetel vähemalt esimeses kvartalis Eestis on tugev kasv, et mis on Eestis siis selliseks veduriks, mis seda üles veab ja kas selle esimese kvartali põhjal võib juba teha ka selliseid järeldusi, milline see puidu- ja metsatööstuse trend valitseb siin 2015. aastal? Et tugev kasv on tegelikult vale öelda esimeses kvartalis, et 3,9% kasvas keskmiselt eksport puidupõhistel toodetel. Ta on olnud siin eelmistel aastatel peale kriisi oluliselt tugevam ja suurem, et ulatudes seal üle 10% ja olles isegi 16%, et selles mõttes saa seda tugevast nimetada, aga mis teeb rõõmu on see, et siiski on keskmiselt säilinud kasv. Näiteks kõige suuremas nagu tooteharus sae höövelmaterjal, et seal oli ka tugev kasv, aga osades on jällegi olnud ka vähenemist, et see keskmine on 3,9% ja hea on see, et siiski mingi kasv on säilinud, et edaspidiseks niisuguseid liiga optimistlikke prognoose küll ei tehta, et pigem ollakse realistlikud ja niisugused konservatiivsemad, aga loodetavasti ikkagi ka selle aasta keskmisena säilib väike kasv, et selline nagu lootus igal juhul on. Ja need sellised põhilised väljaveo, need ekspordist rääkides, millised need põhilised ekspordiartiklid on, mille najal? Ütleme nii, et nimetades sealt suuremaid, et ongi sae höövelmaterjal, siis on puitmööbel ja komponendid, mööblikomponendid osad. Siis on tehasemajad, siis on majakomponendid, et need on need kõige suuremad, mis kõige rohkem mahtu annavad. Ja mitu liiget on hetkel käesoleval hetkel? Eesti Metsa- ja Puidutööstusliidus on 50 liiget ja
meil on ettevõtted ja meil on ka mõned haridusasutused, kes erialast haridust annavad, et selles mõttes ei ole mitte puhtalt ainult ettevõtete liit. Millised ohud võivad metsaomanikku tabada sellisel juhul, kui ta ühel päeval otsustab oma metsamaaga ja metsaga teha tehingu siis? Kõigepealt peabki alustama sellest, et kust metsaomanik peaks alustama. Et kindlasti võib olla nii, et ta on jõudnud oma mõttes nii kaugele, et metsa raiuda on vaja ja tal on olemas ka kehtiv metsamajandamiskava, mis seda tegevust teha lubab ja võib-olla on ta juba isegi võtnud ära metsateatise, esitanud metsateatise ja saanud selle juba lubava märkega tagasi, et tema poolt juriidiliselt on kõik juba ette valmistatud ja tegevus võiks alata. Siis, mida ta siis teeb? Tal võib juhtuda, et tema õue peale on juba sõitnud mõni auto või olnud mõne telefonikõne, kes on öelnud, et teil on seal metsateatis võetud eraldisele 2 lageraie, et meie siin teeksime teile sellise pakkumise, et raiume selle ära ja raha saate siis, kui kõik on raiutud ja materjal on ära viidud. Või ka ütleme optimistlikumal juhul on tehtud pakkumine väikesele ettemaksule. Aga kuna metsaomanik ei tea reeglina, kui palju tema võiks selle eest saada või kui palju see mets võiks maksta või ei ole tal pädevus selle täpseks hindamiseks või on tema hinges mingisugused kõhklused või kahtlused, kas see on kõige parem pakkumine. Siis tegelikult asi, millest ta võiks alustada, on kõigepealt pöörduda kohaliku metsakonsulendi poole, pöörduda maakonna tugiisiku poole, nõu ja abi saamiseks, kuidas seda asja toimetada. Aga nüüd siin esmane asi, mida ta kindlasti peaks tegema, on võtma võrdlevaid hinnapakkumisi. Esimene pakkumine võib olla kõige kiirem ja töö võib kohe alata, aga see ei pruugi kunagi olla kõige parem. Ta peaks ikkagi teada saama, mis on tema metsa hind ja mis on tema metsa väärtus. Ja seejärel, kui see pakkumine on leitud, siis kindlasti peaks ta sõlmima lepingu. Kirjaliku lepingu, kuhu võib kirja panna mitte ainult tüüpvormi järgi see, mida teile pakub see konkreetne metsa ülestöötaja või kasvav metsa raieõigus ostja, vaid sinna te võite kirja panna ka kõik oma poolt soovitud tingimused. Kuidas jäävad kraavid, kuidas jäävad teed pärast seda raiumist, kui palju te soovite, et sinna langile jääks seemnepuid, mismoodi te soovite seda puitu pärast saada, kui te soovite, et see küttepuu saaks teile ja te tahate müüa ainult paberipuud ja palki, siis pange see endal lepingusse kirja, sest pärast on neid vaidlusi hulka raskem lahendada, kui palju maksis täpselt see teie küttepuu ja kui palju selle eest, kas te peaksite selle ülestöötamise eest maksma sellist või teist hinda ja kuidas moodi need hinnad arvutatakse. Siin praktikas on näha olnud väga erinevaid lepinguid. On selliseid, kus nii-öelda läbi lilled öeldakse, et teie kinnistu ei maksagi mitte midagi, teie puit ei maksagi mitte midagi ja tegelikult ütleme, et te peate olema väga rõõmsad, et te sellest peale ei pea maksma, et me üldse teid selle ära viime. Kindlasti selliste pakkumistega nõustuda ei ole mõistlik. Aga lisaks võrdlevatele hinnapakkumistele tuleb ikkagi teada täpselt, mida sealt raiuda tahetakse ja milline soovite, et see mets järgi jääks. Kõik selle peaksite te lepingusse vähemalt lisapunktide alla panema kirja, mida te sealt soovite, mis seal pärast oleks ja milline ta välja näeks. Sest hiljem on neid vaidlusi peaaegu võimatu pidada, kui teil olete lepingusse alla kirjutanud, et sealt raiutakse ära nii mitu tihumeetrit puitu ja äärmisel juhul, isegi kui teil on seal kirjas, et te saate nii mitu eurot selle eest raha, siis pärast neid muid tingimusi ei ole enam võimalik esitada, kui te olete eelnevalt juba selle raiumisega nõus olnud sellisel moel. Samamoodi on üks kuum teema ka kindlasti igal pool hakke tegemine, puidu hakke tegemine ja siin hakketegijatel on samamoodi väga erinevaid pakkumisi, on täiesti mõistlikke pakkumisi, kus raiutakse sellel kõikidel sellel raiumisel ja kokkuveol on kindlasti oma hind ja see hind ei ole väike, aga jälle selline pakkumine, kus et me viime teie hakke ära ja teile jääb puhas maa, et see on juba isegi selge rõõm, siis kindlasti see ei ole adekvaatne ja hea pakkumine. Et ka nendes hakkehindades ja nendes kõikides tasub ikkagi alati konsulteerida metsakonsulendiga, kellel on
kogu aeg kogemusi selliste töödega või siis pöörduda maakonna tugiisiku poole või pöörduda ühistusse, lähimasse metsaühistusse, kes siis abistab teid ka kindlasti oma teadmistega või suunab kellelegi juurde edasi, kellel need teadmised olemas on. Kui lõpetuseks veel panna ennast nagu metsaomaniku olukorda, siis et kus on tema jaoks selline lähim nagu kanal, kus ta saaks nagu sellist tuge ja infot selle kohta, et kuhu poolde nagu siis pöörduma peaks? Kõige esimene kanal on tal loomulikult maakondlik tugiisik. Tema kontaktid ta leiab www.eramets.ee ja Pärnumaalt Kerese 4, teine korrustuba 2. Sealt leiab ta Pärnumaa tugiisiku ja teiste maakondade tugiisikud samamoodi leiab ta Erametsa koduleheküljel. Ja kindlasti, kui tal on ka oma metsaühistu, kuhu ta kuulub, siis kindlasti seal metsaühistus on selline info ja selline teave olemas. Tänapäeval ka väga paljud metsaühistud tegelevad metsaühismüügi korraldamisega ja see võtab juba tegelikult metsaomaniku jaoks need riskid maha, sellepärast et metsaühistul ei ole huvi raiuda ei üle ega pakkuda talle tundmatuid teenuseid ega seda, sest temale on see maine ja kvaliteet on siiski oluliselt tähtsamad kui see raha, mis ta siis metsaomaniku käest selle teenuse eest võtab.